Mate upoko paka E wahia ngā ngaru Tuwhitia te hopo Kia toka tumana A sign appears, a challenge presents itself. Thoughts are running through my head. What if? Can I do it? Will I fail or will I achieve? A fire burns within, a desire to achieve. I push fear aside, take a big leap of faith. Of faith. Hoangi mehe a whanui, ngā rupupu ke ana whati mai ki aha. What if I fail? What if I fall down? Ko te koro koro te parata. Mā te upoko pakaru E wahia ngā ngaru Tuwhitia te hopo Kia toka tumana He who hesitates is lost. Success is what you make it. Growing every day, learning all the way. Feel the feeling, do it anyway. Mate upoko pa.